tengah wengi. Tegak. Ayu luput ing lalu. Luput. Bila kabéh. Hayem sétan tanan urut. Wah, telukang tanan wani. Iwak wong au ayu kunuan wong ayu pun. Gede, temuakang tirta paling adoh, Batara Hari Awi. Aduh, pun pada sirna. Ngasih pat-pat pangajaran nepuh manis ning liriring. Kadilaring kumang wawasaning lati ngulangunin mayat gatra. Kang rerawis luwir jentaking tawang bayu sang. Luwir manubawa. Dung Déwa Ratu Agung. Mih. Om Swastiastu. Wang kompak. Wang semangat niki. Om Swastiastu. Nah, kéto no. Saru mabalih ambil selfie. Ambil mabalih ambil cek. Om Swastiastu paling beh. Nah, merasa angob. Alah, merasa angob titiang. Hei, kanyekang kadi mangkin. Déwa Ratu Agung. Dresaksat inera loka. Niki sané ngranang iraga bungah taning angwarek taning neda. Makawinan mangkin sareng sami para semeton titiang sajebag jagat Bali. Manéling ring pura Pur Beteng. Oh, punika agama. Mangda setata éling ring Ida Betara sané malinga-malinggih. Duaning Ida Betara sané pacang ngicénin iraga karahayuan, murah sandang, murah pangan, maju tanpa bala, sakti tanang aji, ramé ing gawé, sepi ing pamrih. Duh. Nika sané penting mangkin damdam iraga sareng sami. Ri kanjegang ngajegang budaya, ngajegang tatwa, upacara lan susila. Hi. Mawinan mangkin yén ten sangkaning pasuécan Ida Betara, duh kapan sapuniki karyaé jeg luar biasa. Dagang canang, dagang sate, dagang es, karya tenang, santai, yang penting semua sukses. Sukses niki luar biasa. Luar biasa karya niki yén ten sangkaning pangenan Ida Hyang Parama Wisésa. Duh kapan sida asapuniki tunggil sareng sami. Pikayun mangkin iraga mangkin diuji oleh Ida Sang Hyang Widi. Sira sané mangkin madrebé pikayun, sané jati-jati metoh. Ring Ida Betara. Sampunang raga ngayah nyingakang si A, si B, si C. Sampunang raga ngayah nyingakang semeton niki, semeton nika, né anteng, né lengit. Yang penting raga saja kayuné cilik. Niki mawinan di antara 40 siswa dalam satu kelas, juara satu, satu orang. Tapi apa enak? Yang disiplin, cerdas, disiplin. Nah, niki mawinan patut mangkin raga sareng sami gayung bersambut. Mangda sareng sami cena karahayuan. Sané akéh madrebé mangda madana punia. Tan bina iraga mancing di tukadé, ngrereh julit mabaneh udang. Mangkin ningalin julit mara maan udang telu betusuk-tusuk betunu duur batu, kéngkén maan julit. Mawinan yén mancing julit, polih udang raga malu. Anggén baneh. Oh, maan raris raga julit. Ngidang lah peseng matelun. Ya ngelah udang. Matelu barang ngidang sepeng saja maseduk. Mawinan niki, ya sami, yang merasa ampura niki tuh. 6 bulan ngerancang sareng ayah tuh, sampai detik niki tak pernah merasa keluh kesah. Sing taén ngrasang bayuan tuh. Coba niki. Énten wénten panugrahan Ida Betara suéca. Mawinan mangkin kokar Bali, mangkin sida mangkin ngayah tuh. Biasanya 15 juta niki. Mangkin hampir 75% lebas katur Ida Betara, bayangkan nika. Énten kayun jati nika. Ampun, berebé kayun sapunika, sapuniki, nang tegarang alih, nang tegarang rereh, nang tegarang étang jep. Dah, niki énten mula kawéntenané saja cilik kayuné bakti ring Ida Betara, napi malih sané mangkin Ratu Pranda lanang istri malih nonton. Loh, yo Ratu ampura tuh. Tumbén nani premboan Ida Pranda nonton tuh. Nyah ati. Ya, pelih mamunyi duka Ratu Pranda, nah. Ampura tuh nggih. Niki nak ilén-ilén tuh. Sing wénten di titiang jauh-jauh, ampura tuh. Boya titiang pura tuh, sing Ratu Pranda, ampura tuh. Énten. Titiang nak manah bakti ngayah niki sareng sami manten yén titiang iwang énten. Nunas restu tuh. Pi malih mangkin penonton sareng sami, semeton sareng sami warga-wargi niki. Purnama mangkin, sira sané mangkin kanti lewat jam 12 di Pura Dalem Gandamayu, polih sampun panugrahan. Mangkin, mangkin purnama mangkin. Lewat dari jam 12 ngidang di pura luar biasa. Asal pun dereng jam 12 apa budal berarti bayu benda berarti. Berarti nu demen bajangket. Aduh. Aduh, terutama nika istri-istri jak melepuk. Aduh, terutama tuh biang mangku niki. Aduh. Jak cara tokoné jak cicing kuwi ke jeroan. Jaba tengah, jaba di sian. Duh. Salan semeton sané kayuné sané setata niki sané tulus dan ikhlas. Niki sampun kayun yang tulus dan ikhlas. Sira sané ngeniang niki ngayah nika pacang ganda maayu. Nika pacang ngamolihang kamuliaan Padma Santa Redaya. Niki. Mawinan tan wénten lén ke niki Pura Dalem Gandamayu. Niki sampun Pura Dalem Gandamayu panunggalan Siwa Parwati. Ring pamuun Ida Sang Hyang Dewi Durga Berawi, mangkin niki sampun Ida dados Betari awinan kabaos Siwa Parwati, kemuliaan. Niki ampun, oh, bénjang tak polih ampun kemuliaan. Ten ja mangkin ben telun, ten ben telun, ben bulan, to. Sira uning mangkin semeton niki, bénjang pungkur niki nak dados galian C lakar dadi museum luar biasa. Yén nawang ada tamu ancol-ancol, "Pak, cariin saya tanah 2 hektar." Ah, gitu, Bu. Betara sangat suéca. Jak nya aja raga maan suéca, maan persén, 5%, luar biasa. Éling atur punia. Ah, nika né penting. Nika suécan Ida Betara, yén ten nanem raga kéngkénang. Lakar metik buah. Mawinan karma tanpa pala, aku palania. Utama juga dadi wang wenang tamulungan riurip kalaran. Berbahagialah mangkin iraga sareng sami ngidang macepuk, makumpul dalam persatuan niki mencapai kemajuan. Nah. sami. Oh, sareng sami mangkin warga-wargi semeton sareng sami di penabuh tiang niki lengkap niki. Semeton Brahmana wénten, Ksatria wénten, Pasek wénten, semeton Pandé wénten lengkap. Oh. Niki raga dengan yadnya niki pang nyidang iraga sareng sami makilit banyak iraga asah asih asuh nikilah orang Bali. Ampun raga baru terkenal raga di Facebook aja menghina salah satu klan, tak boleh. Tangkal raga nika, nika sama dengan aliran radikal nika, nika mengadu domba, pocol raga duak. Ngedeng raga kanti nak tersinggung, berarti tan duak nika. Kéngkén cara nak apang demen nika, né penting menang tan angasoraken ripu do. Punapi iraga menang pang nyak, sing ada nak kalah. Niki né penting. Mawinan ganda ma ayu niki penting. Pengendalian mulang sarira kayuné mangkin sareng sami. Karena semetoné sareng sami madrebé kemerdekaan niki. Sira madué kemerdekaan untuk mencari ketenangan batin. Dija tempatné? Di pura. Di pura. Ten ada né sakti di gumi niki ampura. Ten ada né wikan. Sami punika sangkaning pituduh Ida Sang Hyang Widi. Mungkin saktiné. Oh. Koné tembak sing kéngkén, tebak sing kéngkén, kena paku tusuk bertenyok-tenyok ya. Nika ora sakti becitan, sané sakti Ida Betara. Mawinan wénten Narana sakti, déwa iya juga sakti menahan to. Ten wénten melebihi Tuhan. Oh, niwatek kuaca sakti nglawan Betara. Oh, kalahaken manusa nika. Ning yang manusa sakti unang juga yatnaka. Yatnang nika. Mawinan patut mangkin sareng sami punapi antuk mangda asah asih dan asuh. Indo dados kepanjian. Dut, dut, dut. Masa déwék kan? Nah. Ah, dah, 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 dah. Atas beli. Mangsa sang jasa rasa. Nah. Dah, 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 dah. Berserah. Lewat. Lewat. Ha? Sekedang, sekedang, sekedang. Dah. Dah. Nah. Iya. Iya. Wah. Nah. Nah, iya. Ada, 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 ada. Ya. Ya. Wih, wih. Wih, sei, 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 sei. Wih. Cara semangat. Ini mara ada penari semangat nih. Ensing beli ngalih cang. Tumben cang ngaturang ayah mai. Nggih. Uling limang tiban dot ngaturang ayah. Oh, begitu. Mara jani, Bang. Weh. Ulian Kéngkén bet cangé ngauk beli jani. Sing kéngkén nak catur warna jani pemetapel dadi ci. Benyap suud buka tapel banding ci meci pakeplok aja. Catur warna mapan adané raga pregina. Matutup tup artiné topéng. Topéng. Ah, raga pregina artiné warna belén. Ah. Suwagina né ngaran. Nah. Sakéwala cang nak suba nyah kelawan beli. Adinya? Oh, takut jasa magatik jéngot beli. Jéngot. Sing kéngkén, sing kéngkén ya jéngot magatik, ya penting raga do magatik. Karena yén raga kanti magatik, lek kanti bebali kena pocol raga magatik ngon kena. Sangkala beneh cara raos beliné busan Déwa Ratu. Ngalih kané madan persatuan dan kesatuan itu uling dija tekané. Ya, tuh. Sing jada lén uling di dalem. Nah. Ané patut tumbuhan di dalem tu apa? Nah. Ah, tuah jani busan raosan beli. Ganda Mahayu. Nah, to né penting. Sangkali raga hidup lantas di gumi buka jani. Ané patut nyandang ruruh iraga sing karahayuang. Nah. Beli kelawan cang aturang di kalané nangun yadnya. Bener. Ané alih apa? Nah, sing jada lén ngalih tuah Ida Sang Hyang Widi. Nah. Sangkali yén ka pura iragané. Pang sing yén ngaplir sing tepuk Ida Sang Hyang Widi, patut ngaba Widi. Nah, dah, dah, dah. Mawinan buka raos tut mara, buka ngraosang beli, éngkén patutné beli. Pan iragané jani tut ajak beli. Setata iraga pang ngidang ja, iraga ngidang bersatu jak makejang. Oh, cara punyan kayu, akah, punya, carang, don, bunga, buah. Ah, to né penting. To né penting iraga jani pang ngidang, iraga ngidang ngruruh ané madan kadiatmikané. To dasar apa? Lampah. Ah, Dut. Ari sajeroning beli ngalih lampah sing. Bener. Manuting lantas kadi daginging sastra. Oh. Kadi segara tanpa tepi. Mih. Kadi buluh ing kangkung. Wih. Oh, kéto ngalih widiné. Sing ja ulah-ulah cara beli. Bakal ngalih ané madan widi, mapan Ida maparagan nirguna. Wih, wayah ja né. Nak wayah, beli ja ngorin cang pisan. Oh, gitu. Nah. Iraga ngraosang sastra, Tut. Oh, mawinan jani pang sing iraga liu, iraga ngraos di tengah sing ting lebeng né, pang sing maura punyah iraga lek atié, mapan iraga di Bali pang nyak nuntung mang umaté tu kudiang iraga dadi ngilinang umat, cara jangkrik pang nyak mapalu, ni pocol iraga melajah, segedé-gedé iraga ngalih sekolahan, kanti ngelah titel doktor, kalau tujuan raga ngadu kan anggon géno. Percuma. Mawinan ada tampaking kuntul anglayah. Apa né madan tampaking kuntul anglayah? Segara tanpa tepi. Segara tanpa tepi, kéngkén? Walihin kangkung. Ngawalihin kangkung. Lontar tanpa tulis. Lontar tanpa tulis. Apa? Apa tu? Di benang karya no nyang ada. Oh, nicén anggon beli contoh. Ané madan tampaking kuntul anglayah. Éngkénan beli ngalih tampak kedis ané makeber. Nah, nyén ngidang nepuk nyang kedis makeber. Nyén ngidang sira. Nah, pang sing maca kan tampaking kuntul anglayah. Kalau sing tawang apa? Nyén beli nawang. Tawang. Oh, kéngkén. Nyén demen ngayah. Oh, nyén ané demen ngayah, ané onang ngaturang ayah ring Ida Batara. Suud ia ngayah. Suud ia ngayah. Mulih ia. Mulih budal. Entar suud. Yén ngaé kéné né, yén maragana, oh, i anu, i dadang, i kelor, nyek ia ada. Ah, karma wasana. Tuh, tampaking kuntul anglayang, tuh. Pinaka cikna. Tampaking kuntul anglayang, rikalané kauripan buka jani. Nah. Nah, yén segara tanpa tepi. Ni kulit iraga. Oh, kulit. Mawinan iraga ngelah kulit, apik kulité, to ngawag-ngawag, ngabek kulit. Bedik kan kena duin bayam, bo sebuh kulité. Pasti iraga ngawag-ngawag, ngabek kulit, onyang mautama. Onyang. Yén orang kulit sing mautama. Onyang mautama. Kulit di kaki. Kulit di kaki. Koréngnya bedik. Oh, oh. Mulai ngagas. Oh, ngagas. Utama to, mara betén. Oh, mara kulit di betén. Ni duur makena. Oh, di duur makena. Banyak ngagas ya. Oh, pang ngagas. Patut ubadin. Patut ya ubadin. Oh, oh. Ané madan apa adané to lontar tanpa tulis. Yén cang lén kulit to. Apa? Hah? Apa to? Yén cang asal ada kulit, cecek anggon kecek ngaduk ngadil. Pakan asli. To lén luar plek. Luar plek. Ah, awas. Raga ngaturang ayah. Né madan segara tanpa tepi. Aduh, kulit raga segara tanpa, segara tanpa tepi. Lontar tanpa tulis. Lontar tanpa tulis jadi. Pikiran raga, kayun raga. Ané sing ngidang pinaka to. Sangkala to bebas yang Ah, nyén nawang pikayun semeton né. Sangkala apa yang kau kadén kéné baos sang maraga utama, ayo ero, ilo-ilo dahat kacodé ding diding Sang Hyang Aji Sastra. Ané madan aja wéra, tan tinakwan tinuturakena. Ada nak sing matakon karaosan di pempatané, di pengak-pengakané. To raga belih mawinan sing dadi kéto. Sing dadi ngawag raosang tutur, sing dadi iraga nyén salah tempat. Bener. Mawinan né penting di beneng raga ngayah jani, pang saja raga ngayah. Mawinan Ratu Pranda suba malinggih irika kirang langkung ampura to, nggih. Boya titiang pura, Singgih Ratu niki wewalen to. Nak sajan to beli ngiring sang remageng. Jani kéné, Tut. Yo, engkén. Beli ajak Tut maan tugas jani. Waduh. Lén sadu jani, Tut. Ngiring. Ngiring Ida. Samarang luwih suda. Bang Luung posisi ya. Minyak pedal itu dini. Belakangin.